rumah panjai kitai. Iya tabi peninga selamat kitai betemu baru ba awak program pengingat tuai kitai ke sekali tu. Nya alai kitai nyau datai ba tusun ti ke 50 cherita Lansam Seruai Julan. Tusun ke 49 nyin tadi cherita tu dilengka ke ba senentang unchat ke madah diri nya deka bejaku laban da bisi utai deka da padah ke ngagai sida ke benung rami ngirup dia. Unchat ke deka bejaku nya tadi endang udah bediri ba tengah-tengah ruai nya alai orang pan lalu jenuh ninga iya nya deka bejaku. Nya alai ku unchat Pun ke jaku iya, aku kiha ka minta ampun meh ngagai kita laban minta dihi tu bejaku ditu ba mua bala mayuh. Terubah ku madah ke dihi nya amat ngesal penapat laban ke megau kita tadi. Amat salah endar asai sepi aku tadi laban enda enggau chukup peda. Tang uhh nyangka nyangka utai ngapa. Nya alai ketegal penyaho aku dia kitai serumah enggau bala sida aya lalak ahi ili nyebegau. Aku enda ngai danu kita laban ku udah sahu nyin tadi. Kiha ke minta ampun meh aku tu ngagai kita mayuh. Pia ku tudah unchat weh. Nyu meribi iya gamal tudah tuai. Baka ke deka nyabak laban iya nyaman ngesal udah ngeregau orang madah ke bisi munsuh datai. Eee nadai nya digat. Anang ingat ke nya agi nuan. Kami tu nadai meh ngemana ke nya. Pia ku tuai rumah si nyaut tudah unchat. Eee ukum ukum ah. Nama kitai salah sigi ukum enda milih sapa sapa. Pia ko kedua orang bejaku ari tisi. Entah sapa kini orang ke bejaku ari tisi nya kini laban mua iya nadai tentu nampak ga dah. Aaa udah iya bejaku iya lalu ngelalai kediri ba belakang orang bukai. Taja pia tudah encha tu bisi tedinga ke jaku orang nya tadi. Laban iya ke agi bediri ba ruai dia, dia iya lalu nimbal jaku orang nya. Nadai ku enggau meh ti kita nya deka ngukum aku. Ti aku nya ulih ngisi, aku ngisi. Tang ti aku nadai utai da kena kita nya ngukum aku nya. Awak aku nyadi ulun kita meh. Pia ku tudah tuai. Nya baru tudah unchat tadi. Udah ke nyebut jaku nya amat tenyuka nyabak iya. Eee anak ninga jaku orang di ga unchat. Sida nya bejaku ngapa nya. Ti tuai kitai nyebut jaku nya baru tau ngemana ke iya. Pia ku Jelai nyaut tudah unchat tadi. Iya amat gaya. Aku sigi amat salah. Aku nya sigi ngaku dihi salah. Enti orang nya deka ngukum aku, aku enda enggai aku ngisi laban sigi amat tanah salah. Ku tudah tuai majak ga iya nya tadi. Nyaut orang dia. Eh nadai nya macham dus uchak. Di ga mayuh manuk. Uji tu tangkap manuk diken neh. Ngambi ke bisi tabas kitai lagi pia ko unau ke nundi tudah ujan weh aku ke nyuka ketawa nya minta ampun au. Aku ke nyuka ketawa ninga sida tu. Nyadi unau tu nya endang bakih besai unchat. Empa pengerapit kaul seduai ke bepangan diri yen tadi sema jaku bula nya. Semina bira aja seduai enda bebai pangan diri. Mandi sama nurun bebai mandi maya ngereja utai da tanah sigi enda betinggal pangan diri seduai. Makai deh nyau ka tetiap lemai ke bepegai ke pinggai ngagai bilik pangan diri. Laban endang ka selalu beserumpu pangan diri deh seduai iya tadi sida sebilik iya meh nya. Mimit bisi utai ke lauk. Sigi lalu bebai makai isa enda mayuh. Mimit bagi meh. Keba ku orang kelia wai seduai iya dikesema ku orang nya tadi. Baka unchat seduai unau pia enda kala beserara enggau pangan diri. Sebuti kena bejait burit. Pia ku jaku sema orang tadi ngenang pengerapit kaul unchat ngunau tu tadi agi kelia. Nya alai lebuh ke enggau orang nya ngagai menua Beketan tudah unau tu puang amat iya laban unchat ke Enda ulih enggau deh. Ketegal iya nya tadi benung empa pisa ba selepak pah iya. Ti enda pia. Seduai iya meh ke beping wing enggau pangan diri. Nya alai laban seduai iya tadi bangat bebakih bendar dia deh Unchat tu enda takut nundi nama nya uhh unau ke unchat. Unau tu tadi enda takut nundi unchat iya. Laban nya sigi tepangan iya. Eh ngasuh iya nangkap manok tadi dah. Tambah mega iya enda nemu siku nya sigi amat mayuh manok ditupi iya. Huh. Oh ninga bakih iya unau ngasuh iya nangkap manok dia tudah unchat nya lalu nyaut. Eii tadi manuk nya uchak. Nya enda tusah nya. Ti agi ke puluh iku bisi nya dia. Anang agi manuk ke dipinta deh nya. Babi sanggup aku ngambi ke kita. Ku Unchat nyaut uchak iya unau nya tadi. Ninga tak madah kediri sanggup deka ngambi babi ku iya. Unau enggau sida bukai lalu rising ketawa laban ne sida enda nemu unjat tu nadai babi deh. Manok amat mayuh ngiya nya tadi. Kelalu ke deh uchak nyau ngeranjur ke kami. Enda ibuh babi pan uchak sigi manok nya umbas meh. Pia ku unau ga nimbal unchat nya tadi. Apo enda ahap deh cha. Legi meh aku ngiga kitai babi ngambi ke bisi dempa kitai malam tu. Amat meh kita nyenda ngukum aku. Pia ku unchat ga nimbal unau baru. Eh mudah amat. Munyi nya, munyi ke udah dikurung iya dalam kandang utai ke disebut dia. Kurang nyaut tudah unchat tu tadi weh ari sebelah teluk dah. Lagi meh bakih enti petaha ngaum nyui ke buhit enda jahi ah bisi utai dibai aku legi. Ku tudah unchat weh. Iya lalu nguing kediri pulai ngagai ruai iya empu. Peda enda lama deh nya lalu mai sangkuh. Ada ke kenyan orang empu bejalai nengah ruai lalu mansang ke pala tangga. Nya meh bala sida ke benung chapuh ngirup ba ruai jelai nya weh. Nyu begau ketawa ke tudah unchat iya ke ngesan ne sangkuh laban ne deka ngiga alu ngambi babi munyi ku iya nya. Ukai semina ngiga alu ngambi reti nya tadi iya nya endang arap endar iya nya kediri nya bulih babi. Eeh bangar medi nya unchat unchat. Ini bangat ngemudah nya ngambi babi maya ditu hari. Indah orang ke sigi nyu bemalam-malam besehari-sehari deh. Kekadang enda bulih utai. Aku ka netak semua tunjuk aku lima iti tu legi ti nya mah bulih babi. Pia ku ungan nyapa bediri ba sida ke ngirup ba ruai nya. Tudah ujan tu benung meraka pala tangga iya. Nurun ke tanah kian ke tadi lebuh ungan ke nyapa nya tadi. Ninga munchat ti aya nya enda peduli iya perlu majak nurun. Lagi asai tunjuk ade ungan. Ti enggai netak tunjuk de nya de aku endam dalam ai de lagi. Ku tudah unchat mutap ninga ungan nya ke enchabar iya tadi. Aaa udah ninga unau ke ngasuh unchat tu nangkap manuk iya ke tabas sida iya lebuh ke ngirup nya. Nya baru bala sida ensali enggau kandau. Nyau tingat ka salai ikan enggau semua utai ke dibai sida iya ari menua Baketan. Tak bedau magang da tinggal sida din da seberai penai din. Laban ne sida ke nyau beguai-guai ngesah munyi tawak ke munyi nya tadi. Apu amat neh. Perasai ti salai nya nyau abis binsai ke bala bayak. Rugi amat meh kitai udah kiruh mai nya kitu ka pia ku kandau lebuh ensali nya madah ke iya. Kandau lalu bediri lalu bejaku eh uji bala kitai ke baru datai tadi deh. Diatu kita ngambi utai ke agi tinggal kitai seberai penaik din tadi, ku iya. Nyau ninga jaku kandau nya tadi nya baru semua sida ke ngirup nya lalu tingat ke semua barang. Nyengkaum salai ikan ke dibai sida iya iya ke endang bedau deh tinggal sida ba seberai penaik din magang. Nyadi hari maya nya sigi nyau salah kelala. Nyelai sida apan lalu beterudus nurun ngambi utai sida ke agi tinggal di tanah din tadi. Datai sida ba endur sida ke ninggal ke barang nya tadi dia sida nyuruh rigau ngiga utai nya laban utai nya agi nyunda da peda utai deh. Nyau ngena jari sida iya ngama ngama lalu ngiga sereta ngingat ka dini alai sida iya naruh ma sida nya tadi. Tang nya sigi nya petang iya ga dalam babas seberai penai sida iya. Benung sida ti betekachau sebelah belah nya dia nya abis beduju pangan diri dia sida malik ngagai ujung jalai umai. Dia sida peda kapi sempun orang nyuruh ruap datai mansang ngagai sida kiya. Sida sebuat lalu teguran lalu enda memunyi. Api nya dipeda sida iya kekadang baruh kekadang tinggi. Kira bisi menua pulu depa mari sida nya tadi dinga tak demuh orang. Peda kenu orang ke ngena sempun nya tadi. Nya orang ringkuh ngema utai bejalai nyu sipa-sipa. Peda mata takut sigi antu mih aku sida iya. Tang nama nya tadi tak antu au nadai penemu bukai sida sigi kumbai sida iya antu lebih agi sida takut agi. Nya meh sida iya tadi ku jerita lalu muai diri terjun laban kema sida iya ngagai penai nya. Meda pangan diri nyudah terjun dia sida bukai tadi penyuh betitih nih. Iya kena tentu takut. Nya nyadi takun meh. Nya alai tak terjun memagang meh semua sida nya tadi. Nyau beketepur muai diri ke ai. Aaa nyadi tudah unchat ke kumbai sida iya antu nya tadi. Endang sigi tak sengaja ka beduan sida ke ngambi barang sida nya laban ka dikena iya nebus diri ke udah nama nya tadi ngumbai sida nya munsuh deh. Dulu agi ari nya. Iya endang nemu sida nya sigi deka ngambi utai sida nya laban ne lebuh iya ke mansa endur nya mansang ngagai babi ke ditinggal ke enda jauh ari nya iya endang sigi bisi meda barang sida nya mengkang betegaring sebelah-belah nya dia. Aaa iya tu tadi sigi lama unjat udah berati ka ulah sida ke beterigau begiga ke ma sida sebelah tebing ai nya dia. Au sereta unjat retai ba tebing ai iya perlu bediri dia iya. Babi enda mengkang dema iya. Bala sida ke ngerari kediri maya nya bisi kedua entara baru mangai kediri ba tebing seberai. Bisi nyudah niki ke pantai lalu bisi menua tiga iku nya benung kusir-kusir nyemerai deh ka ngenatai kediri ba tebing seberai mua ari penatai pemandi nyin tadi. Dalam ati iya din, amat telekik tudah encat weh ketawa berunding ke bala sida nya ke nyau enda nama nya enda ngidup nyawa diri bendar amat sida nya tadi rari ke iya. Jalai encat lalu nurun belubah ari tebing seberai sereta lalu meraka ke seberai nengah ai ke mabuk agi. Ari ulu penai sida iya mimin. Nyadi sida ke rari tadi endang nyun nadai da peda agi. Datai unchat ba penai sida dia iya bisi tepeda kedua tiga iti utai nya bisi berayan ba jalai penai deh. Nya alai unchat pan lalu majak ka pejalai iya mansang ke rumah. Datai bala sida ayur sa entalang sa beriak enggau sida bukai ke ngambi barang sida ke tinggal di seberai penai ku jaku uhh seberai penai rumah ne. Dia orang nya tadi nyut kenyit meda bala sida nyu seput seput nyu sengah sengah. Meda bala sida nya tadi nyu basah jempuk. Nya alai meda baka nya nya tadi orang ke derumah lalu nanya sida iya Nai nama panjuh kita nya nya bansa nya deh nama utai bangat dikerari ka kita enda pigi ka. Pia ku Ansi enggau Jelai nanya sida iya. Antu antu nyur gat atai ari jalai umai kitai nyin mansang tebing ai ngagai kami sebuat ke benung ngiga ma ba tisi tebing ai nyadi ne ari antu kita nadai kita berani antu. Kati kita nemu nya antu dah. Ku orang nanya Sambaru. Nai kati nya enda antu dah. Dini kitai mensia bisi baka nya. Nyau bepigap megai sempun api. Ku Ayur ke nyaut wai. Ninga cherita ke dipadah ke sida nya tadi. Madah kediri nya digagai antu. Orang pun sama enda munyi ne sama beperening pangan diri. Bisi ga kedua ari sida ke dia. Baka kena arap laban sida iya te bisi ketawa ninga utai ke dipadah ke sida ke ngambi barang nya tadi. Lebuh ngambi barang nya dia bala sida ke tuai agi baka sa kandau, sali, entigar enggau sa bukai nya tadi. Nyengkaum lansam enda enggau sida nikal ngambi barang. Nyadi ayur tu nya dasuh ngulu ka semua sida ngambi utai nya tadi. Mayuh tubuh sida iya lebih sepuluh iku. Ngumba amat antu nya tak berani rani deka ngachau kitai tu. Enti nyaman antu kati kita nemu nya antu. Pia ko Kandau bejaku, kada nyaman antu nya. Ku iya ga bejaku baru. Antu! Enti tak aku siku aja engka laban ku takut ke kini nya ku mai nya antu tang kami deh nya pemaioh kami bukai kita enda nemu pemaioh kami ke kin. Enda patut semua kami tadi enda ngelala ni utai ke antu enggau ukai ku ukai antu. Ku ayur majak madah kurang ke dipeda sida nya tadi enda sigi antu. Aku tak asai kena tentu arap ku utai tusi uchu ayur nya. Dini mangat bisi antu menua kitai tu. Tu pengelama kitai udah diau da menua tu. Tu nadai kala ku ninga bala kita nya bisi nyebut diri ninga betemu tauka bisi kala meda mata antu. Ka bul-bul utai nya asai sepi aku. Pia ko siku ari sida ke dia. Nya meh ko aku chau aku tengu tuai diau menua tu. Nadai kala tepeda antu aku. Anang agi tubuh mata aku ira enda meh kala meda. Ko ake aluk weh. Nimbal sida nya tadi lalu batang nama iya lanting da agi ngat kita. Iya lalu angkat mansang kemik tanju udah nya udah ke bejaku nya tadi. Nyadi barang ke diambi sida nya tadi bisi nya ulih taban ke sida rari bisi nya teberian sebelah jalai penai lalu bisi mega labuh kai. Dibai sida ke terjun ari tebing seberai tadi. Aaa benung ake aluk tu baru deka kemi ba raga ujung tanju. Dia iya merening ngagai ujung tanju kin. Ujung tanju sida yen tadi endang agi tawas udah bekau ka ditebas sida iya. Lebuh ke nyendia kediri ke ka diserang entair suba enggau bala iya ingat kita. Iya meh ake aluk merening kin weh. Dia iya meda api sempun nyu kitau kitau da pegai orang. Meda utai baka nya ake aluk lalu ngenung iya. Dia iya ngasai ke bulu pego iya tenyo nyerenggat. Pala iya nyusai ke mesai sintung. Iya ke deka kemi nya tadi. Nyuna nyadi ake aluk. Laban ai kemi nyungkai pansut. Ati iya nyuk bisi geli-geli tudah tuai meda api nya tak kitau-kitau. Orang ke megai sempun nya nadai dipeda iya ari tanju nya laban mata tudah duai tudah tuai ke nyu tuai nyu rabun dia nya tadi. Nyuna terang lebuh malam hari. Nya alai ake aluk perlu beguai-guai mulai kediri ari tanju tama dalam rumah. Peda kenu orang empu nya tadi ada gesah-gesah. Iya lalu nuduk kediri semak kandau. Iya ke duduk enda jauh ari mua pintu tanju nya tadi. Meda inya sesengah kandau lalu nanya iya, Bah, nama tadi bansa tu ake? Ko Kandau. Ucho ucho. Bisi utai di ujung tanju din. Ko ake alok. Nai nama nya ake. Antu ga? Ko Kandau nanya iya. Nya mu ucho enda aku nemu utai da peda tak kabur kabur malam ahi. Ko tudah ake alok weh. Ninga utai ke ditusi ake alok nyin tadi dia orang perlu pansut ke tanju ke. Nyi kami sigi enda bula kada enda entu ke ngagai kami tadi nya deh. Pia ku ayur ke bejaku laban iya nya sama bisi enggau ra pansut tanju. Nya meh sida ke laki nyu pansut memagang ke tanju. Iya meh sida merening agi ujung tanju dia sida meda api sigi udah terang didup kurang nih. Meda sida nya penuh bediri ba tanju dia deh tudah unchat. Iya iya ke kumbai sida iya antu tadi nemu dia lalu nyapa ke anu iya. Ari tanah nyin ari endur iya ke udah ngidup ke api nya tadi. Nai ila pa kita enda nuhun deh nulung aku nunu babi tu. Nama kita enggai makai babi pia? Ku Unchat ngangau ke sida ke menuh ke tanju nya dia tadi. Ninga tak nyawa unchat dia sida nyo chapuh ketawa geli ati berunding ke utai ke udah nyadi selemai-lemai nya tadi. Nyentuk ke ngerampit ake aluk ke madah kediri nya enda arap ke bisi antu munyi ke tusi sida ayur nya tadi. Amat mutai ku ake aluk nya tadi. Sigi nadai antu ku iya. Antu tu ku sida nya endang unchat pulai ngambi babi ke ulih iya dumai iya dian pagi tadi. Nyadi ake aluk pan nya bisi geli ga iya nya tadi meda sempun unchat nya nyut kitau kitau ku iya. Pelaba aku engka unchat tu sigi ka beduan sida iya. Iya ga madah kediri enda arap ka antu. Iya ga takut. Udah nya nih meda sempun unchat nya tadi. Ya. Alok alok. Ya. Ha. Udah nemu nya tak unchat ya ke ngesan babi nya tadi dia orang perlu nurun ke tanah kin laban deka nulung iya ngintu babi nya tadi. Oh nama deh bala sida sebuat Bisi nya nyau lelese, bisi nya malu-malu lebuh aaa lebih agi tudah ayur enggau bala iya. Bisi kedua enta deh lalu nganu sida ayur laban kerari enda bepai enda bindai meda utai nya tadi enda peda manah-manah dulu aaa ya. Nya alai peninga. Aku ngetu ditu dulu au ba tusun ti ka 50 tu nih cerita Lansam seduai Julan tu. Ani irau kita ka ninga ka tusun ti ka 51 enda lama agi ari diatu. Jalai ngetu dulu aku au. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. ngelambai deh. Oh tu bisi. Kangau enda udah anak mensia amat lala enggau aya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai.